Igal aastaajal on ju kindlustuste vaatenurgast ka omad probleemid, omad teemad, millega tuleb tegeleda. Ka kevad toob omad asjad kaasa. Mis need kevadised asjad teie jaoks võiksid olla? Väga sagedased asjad on tee kvaliteediga seotud juhtumid, näiteks löökaukudega seotud juhtumid ja ka hobisõidukid tulevad välja ja rohkem liiklust tähendab üleüldiselt suuremat võimalust, et midagi juhtub. On see siis klaasikahjud või mõned muud liiklusõnnetused. Löökaugust tulenevad kahjud, nagu ka väga paljud teised kahjud tegelikult on kindlustuse teema. Just kaskokindlustuse vaatest, et ükskõik milline kahju ootamatu, ettenägematu sõidukile juhtub, tegelikult kaskokindlustuse kliendid saavad meie poole pöörduda. Ja löökaugud ei ole üldse kuidagi eriskummaline nähtus seal juures. Et küll aga löökaukude puhul võib-olla on erisus selles osas, et kas seda kahju, juhul kui näiteks kaskokindlustust sõiduki omanikul ei ole, kas seda kahju saaks kuskilt mujalt sisse nõuda? Ma olen kuulnud, et saab, aga kas ka tegelikult saab? Teevaldajalt on võimalik siis põhjendatud kulud või kahjud sisse nõuda, küll aga tõendusmaterjal peab olema väga hästi dokumenteeritud, see tähendab seda, et löökaugust läbisõidu järgselt kindlasti tuleb ära fikseerida, kus ollakse, milline on see löökauk, võimalikult hästi ära tabada, selle sügavus, selle laius, asukoht väga täpselt ja muuhulgas siis kindlasti ka see niisugune olukorra kirjeldus, et mis parasjagu tee peal siis toimus. Kas politsei kutsumine sellises situatsioonis on kohustuslik, on ta soovituslik või ta pole üldse vajalik? Täna politsei väljakutsumine selliste olukordade jaoks tarvilik enam ei ole. Ma ei ole küll selles situatsioonis olnud, aga kujutan ette, et kui löökaugust läbi sõita, siis rehv ei pruugi ju ka kohe minna katki ja mingeid veljakõverust võib ka tunda alles suuremal kiirusel, võib-olla maantee peal, eks. Kas hiljem selle teemaga tegeleda, ütleme tund või paar päeva hiljem on liiga hilja? Selleks, et oleks alust piisavalt, et tagantjärele mingisugune nõue esitada siis tee omanikule, selle jaoks tasub kindlasti sõiduk peatuda ja olukord ära fikseerida. Kui suureks need kahjud üldjuhul kipuvad jääma, kui löökaugust on läbi õnnetult sõidetud? Varieerub, aga keskmise paneks kuskile sinna 1000 kuni mõne 1000 euro vahemikku, et väga palju oleneb, mis täpselt juhtub, et rehvi väljakahju võib-olla oleneb rehvist ja väljast, aga võib-olla natukene väiksem. Veermikukahjud võivad olla juba suuremad ja on olnud ka näiteid, kus olemasolev täke esiklaasil löökaugust läbisõidu järgselt otsustab kõvasti rohkem edasi minna esiklaasil, et ka sellised juhtumid on ja seal juba väga margimudeli põhine, et milline see varusa ja kahju seal taga on. Olgu siis tegu löökauguga, olgu tegu kevade, suve, talve või mis iganes muu aastaajaga, siis tegelikult kaskokindlustuse vajadus võib esineda igal ajahetkel, ootamatusteks tuleb valmis olla. Ja ma usun, et paljudel juhtudel on lihtsam see risk ära hajutada kindlustusmakse näol ja omada siis seda võimalust, et sõiduk tehakse korda, kui midagi juhtub. Nii et kui täna veel kaskokindlustuse klienti ei ole, kindlasti kodulehekülje peale saab ise arvutada, vajadusel saab nõustajatega ka suhelda, et endale kõige sobim pakkumine leida.